Предлагаю тебе, чтобы мы определились на этом берегу. Это программа об интересных, содержательных, позитивных людях. В них есть то, о чем мы не знаем. Ну, согласись, жизнь, она выдается один раз человеку, и совершенно мне интересно. Надеюсь, и тебе всякие группировки, Ну да, склоки. конечно, конечно. Дворцы. Даже, я больше скажу. Давай, с твоего позволения, давай с ними поговорим о чем. Как беречь язык, что нужно вложить в культуру, как нужно уважать своих старших, как нужно ценить своих младших, что сделать для того, чтобы завтра мир стал, ну, я не знаю, чуть-чуть лучше. Мы будем человека. культивировать ценности, которые являются нашим главным посланием, ибо программа наша — это месседж будущее. Цӕгат Ирыстоны телеуынынады тагъд рӕстӕджы рацӕудзӕнис ног телевизион программӕ. Лӕппу, кӕсыс, цы фыссынц? Амонӕг уыдзӕни Сӕлбиты Аким. Ирон лӕппу, нӕхи Аким. Йӕ ном хуыздзӕни Акимы рӕстӕг. Мӕ цӕмӕй дзӕбӕх ацӕуы программӕ, уый тыххӕй йын арфӕ ракӕнӕм. Ракӕнӕм, ракӕнӕм, ракӕнӕм. Ӕфсин! Арӕзт-ма кӕнут исты? Ввахс ӕрбалӕу. Иунӕг кадджын Хуыцау, табу дӕхицӕн! Абон нӕм уазӕгуаты ис ирон адӕмы дардмӕ чи айхъусын кодта сӕ кой, ахӕм ӕвзыгъд лӕппу Сӕлбиты Аким. Архайы ирон адӕм цӕмӕй алчидӕр сӕ зона, ӕнтыстдзинӕдтӕ ин и, мӕ йын арфӕ кӕнӕм. Лӕппу! Ирыстоны уарзон хъӕбултӕй иу дӕ. Мӕ дын ӕнтысгӕ дӕр бирӕ кӕны. Мӕ ма дын арфӕ кӕнын Хъуыбадыйы къорды номӕй. Бузныг. Дзӕбӕх куыд уа, дӕ куыст рӕстмӕ куыд цӕуа, адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕ дын ноджы фылдӕр куыд ӕнтыса, ахӕм арфӕ дын Хуыцау зӕгъӕд. Нӕ ирон адӕмы цы ӕгъдау баззади, ӕмӕ дзы цӕхмӕ къӕбӕрӕй ӕмбӕлӕм. Нӕ программӕйы Мецаты Хъазбег ацы аз та йын у юбилейон аз. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, рӕстӕг кӕй ссардта, мӕнӕн йӕхи кӕй равдыста, кӕй нӕм ӕрбацыдта Хъазбег. Де зӕр хорз, Казбек Кайсенович. Арфӕгонд ут, ӕгайтма мӕм фӕдзырдтат. Ӕцӕгдӕр аци аз цас мыл сыххӕст и дӕсӕмӕ? 30 азы. 30 азы. Сыххӕст уыдзӕни. Мӕнӕн ӕхсызгон у уемӕ фембӕлын. Ноджы хсызгон та мын у, кӕд ӕмӕ исты хъуыдытӕ нӕ кӕстӕрты цы бахъӕуа, уыдон зӕгъиккам. Ӕртӕккӕ цӕуынц ахӕм диссӕгтӕ цӕуы аивады мидӕг, мӕ сын зӕгъӕн дӕр нӕй. Федонмӕ заманы куы уыдаиккой, мӕнӕ ӕз куы куыстон. Министр культуры. Ну, министрӕй дӕр куыстон, фӕлӕ аивады куы куыстон, уӕд-иу ӕмӕ куы байдыдтон кусын, уартӕ-иу хохмӕ фыццаг эстрадон коллективтимӕ куы цыдыстӕм, уӕд дзы адӕймаг кӕм уазал, кӕм йӕ бынат ӕдзӕллаг, кӕм дӕ дзаумӕттӕ кӕм аивай, уый нӕй. Ӕртӕккӕ ма акӕсут ӕмӕ мӕнӕ фӕстаг дыууӕ азы. Иу азты ӕви фараст ног аивады хӕдзары аразгӕ рцыдис. О. Ногӕй. Уӕдӕ дзы цалцӕг кӕй скодтой, уый та бынтон диссӕгтӕ. Ма свӕкусынц уым. Фӕлӕ диссаг уый мидӕг ис, ӕмӕ дзы Хермадзы куыст дӕр бӕлвырд куы аид, куыст, ӕмӕ дзы цӕмӕй куыст, зард, кафт, нӕ фӕндыры цагъд, цӕмӕй дзы хъуысой, уый тыххӕй хъӕуы адӕм. Уый тыххӕй хъӕуы ахуыргонд адӕм. Уый тыххӕй хъӕуы абон ӕркӕсын ӕмӕ зӕгъын стӕ-ма, ацы адӕймаг уыцы хъӕумӕ цӕуыннӕ цӕуы кусынмӕ, ӕмӕ дын куыд ацӕуа, кӕд ӕмӕ йӕ бинонтӕ нӕ, фӕлӕ йӕхи дарын дӕр йӕ бон куы нӕ уа, уӕд. Мӕ уый у стыр фарста. Хер, мӕн ӕртӕккӕ загътат, ды дӕ министрӕй куы уыдтӕ. Ӕз министрӕй уыдтӕн дыууын азӕй цыппар азы фӕкуыстон. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг Аким хер адӕмы цӕмӕ сайӕм, махӕн иумӕ уыдис диссаджы рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ-иу чи кодта мӕнӕ ахӕм Ирыстоны, Хёсы адӕм-иу хӕрдӕм ӕрбацыдысты, киноимӕ цы адӕм баст уыдысты, уыдон ӕппӕт Уӕрӕсе нӕ, ӕппӕт зӕххы цъарыл кӕй зыдтой, ахӕм адӕм. Ӕртӕккӕ уыцы фестиваль нал и. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ ныхасы ӕхсӕн уыдзӕнис уырыссаг ныхӕстӕ нӕ ныхасы мидӕг. Уый тыххӕй ӕмӕ дзы ирон ӕвзагӕн хъуамӕ уыцы заман нӕ уыди уыцы ныхӕстӕ, мӕ уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ кинойы фестиваль чи уыди, уый уыди Ирыстонӕн раппӕлинаг. Уӕдӕ театралон фестиваль, мӕнӕ афтӕ кӕмӕй фӕзӕгъӕм, «Сцена без границ», хёй куы байдыдта ӕмӕ дзы цал фестивалы равдыстам, уымӕй абонмӕ ӕрцыдис ӕндӕр уавӕрмӕ. Хуыздӕр, ӕвзӕрдӕр уый тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ ӕндӕр уавӕрмӕ. Йӕ мидис чи у, йӕ хъуыды чи уыди йӕ райдианы, уый дзы нал и. Ныхас та цыди, цӕмӕй ӕмӕ канд Ирыстоны театртӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Кавказы театртӕн абон цы сывӕрой сӕ се взагӕй, уый дзы нӕй, уыцы драматурги нӕй. Ӕмӕ уыцы фестиваль дӕр уый тыххӕй конд ӕрцыдис, цӕмӕй ӕмӕ дубазӕй дубазмӕ республикӕйы аивады кусджытӕ бакусой ӕмӕ дзы фӕзына ног пьесӕ. Конкурстӕ саразут, ӕхцайы фӕрӕзтӕ ссарут ӕмӕ дзы дыууӕ азӕй ног пьесӕ кӕд фӕзынид. Пьесӕ та ирон ӕвзагыл пьесӕ уый та цӕуыл дзурӕг у? Уый у ӕвзагхӕссӕг. Уый у ӕвзаг размӕ чи кӕны, ирон драматурги Хёй Хёс хабар. Ӕмӕ Хёй уыди йӕ хъуыды, Хёй уыди йӕ мидис. Фесӕфти. Дарддӕр йын нӕ райсӕм, нӕ сӕрбӕрзонд кӕмӕй хастам, ӕппӕт Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнтӕй кӕрдӕм цыдысты стыр кафджыты къордтӕ. Стыр кафджыты къордтӕ. Ӕмӕ йӕ ды Уырысы министрады мидӕг уыдис ахӕм отдел, кӕцы нын ӕххуыс кодта. Уый уыди фестиваль, хореографический фестиваль «Зори Владикавказа». Кӕми фесӕфти. Ис, фӕлӕ йӕ скодтой мӕнӕ гыццыл сывӕллӕттӕ ӕмбырд вӕййынц ӕмӕ йӕ дыууӕ-ӕртӕ бонмӕ цыдӕртӕ саразынц. Никӕй абон афтӕ нӕ зӕгъын ӕмӕ чидӕр аххосджын у. Хъуамӕ рӕстӕг чи у, уый йӕхи куыст кодта. Ӕмӕ кӕд абон фылдӕр мах кӕсӕм, цӕмӕй ног хӕдзӕрттӕ саразӕм, цӕмӕй ремонт скӕнӕм, нӕ фӕндӕгтӕ рӕсугъддӕр уой, нӕ сабитӕ цӕхӕрадӕттӕм, сывӕллоны цӕхӕрадонмӕ цӕуой, уыдӕттӕ йедтӕ хорз сты. Фӕлӕ уыцы хӕдзары мидӕг уд куы нӕ уа, уд хъуыды дзы куы нӕ уа, уыцы ирон аивад нӕ сӕрбӕрзонд кӕмӕй хастам, уый размӕ ноджы рӕсугъддӕр куы нӕ кӕнӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хӕдзар сабыргай-сабыргай кӕлын дӕр зоны. Абон ирон театры ног спектакльтӕ фӕзыны, фӕлӕ иу афтӕ нӕ зӕгъы, ӕмӕ аныхас кӕнӕм. Стӕ ма цы у, цы хӕссы, раст у, ӕгъдау йемӕ хӕссы, уӕддӕр ирон театр цыфӕнды куы фӕуа, уӕддӕр хой у мӕнӕ ӕгъдау размӕ чи кӕна, кӕнӕ йӕ мадау куыд хъахъхъӕна, ахӕм бынат у. Ӕмӕ дзы бирӕ ахӕм хабӕрттӕ фен, кӕцытӕ фӕзӕгъын, мӕнӕ диссӕгтӕ, адон ничи уыны. Кӕд исчи федта, уӕд цӕуыннӕ амбырд вӕййӕм, афтӕ цӕуыннӕ зӕгъӕм, ӕмӕ куыд у, цы у, аныхас ыл кӕнӕм. Ерманы сымах ӕртӕккӕ мӕнмӕ бадзырдтат, мӕ дисы бацыдтӕн. Цы мӕ кӕнынц? Ацы лӕппу Мӕскуыйы куы цӕры, уӕд мӕн мӕнмӕ цӕмӕ бадзырдта? Мӕн фӕнды базонын, дӕ гуырӕнбон ӕрбахӕццӕ кӕны, ӕмӕ дӕ цард куыд цӕуы, цӕмӕй цӕрынц? Исчи дӕм бадзуры, кӕйтимӕ куыстай, дӕм байхъусынц дӕ хъуыдытӕм? Ӕрӕджы, Аким, йӕ адӕймаг, нӕ йӕ зонӕм, ӕз ӕргом дзурӕг дӕн, уый зонут уе ппӕт дӕр. Кӕд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы. Ыстот цӕмӕн фӕцӕуы, уый дӕр фӕзӕгъын. Нӕ фӕцӕуы, уый дӕр зӕгъдзӕн, цӕуын нӕ фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ ӕз цы зӕгъон, уый раст у. Хъуыддаг ууыл нӕу, хъуыддаг ууыл у, ӕмӕ ӕз цы фӕдзурын, ууыл хъуыды фӕкӕнын. Ыстот мын мӕ царды мидӕг ахӕм ахуыргӕнджытӕ уыди, кӕцы чингуытыл ӕртӕккӕ бирӕтӕ чи ахуыр кӕны, бирӕтӕ уыцы чингуытыл ахуыр кӕнынц. Ӕз та семӕ сӕ мӕнӕ демӕ куыд бадын, афтӕ семӕ лекциты кастой ӕмӕ сӕ цуры уыдтӕн. Стӕй ма ахуыр дӕр бирӕ кодтой. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыдӕртӕ федтон, цыдӕртӕ зонын, стӕй мӕхӕдӕг дӕр цыдӕртӕ скодтон. Ирыстоны фыццаг ӕз фӕдӕн факультет режиссура эстрады и массовых театрализованных представлений. ГИТИСы. 80 дыккӕгӕм азӕй ГИТИСы. Кӕй ахуыр кодтай? Ӕз кӕй ахуыр кодтон? Стӕй дӕ профессор чи уыди? Ну, мӕ профессор уыди Ирыстон хистӕр фӕлтӕр кӕй зоны, стон Ирыстоны ӕсгуыхт артисты ном чи хӕссы, стон Ирыстонӕн диссаджы рӕсугъд чи бакодта, мӕнӕ ис ахӕм кино «Возвращение Коста». Хёй чи систа, хёй у Яким Георгиевич Шароев. Опера Коста Христофор Плиев музыкӕ ныффыста, Шароев ныффыста либретто. Хой у хёс ахуыргӕнӕг. Дни культуры декада 60-е годы Мурадели уыди художественный руководитель, Шарой уыди главный режиссер. Дни культуры 74 1974 год, бирӕтӕ нӕма райгуырдысты. Шароев уыди главный режиссер, ӕз уыдтӕн режиссер-постановщик. Ёй уыди ахӕм адӕймаг, кӕцытӕ зонынц, бирӕтӕ йӕ зонынц Ирыстоны. Ныртӕккӕ кафедрӕ йӕ ном хӕссы. Ныртӕккӕ кафедрӕ йӕ ном хӕссы Мӕскуыйы. Советон Цӕдисы адӕмон артист. Советон Цӕдисы адӕмон артист стот канд мах республикӕйы адӕмон артист нӕу, Уӕрӕсейы мӕнмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы цӕмӕ мӕнӕ ма советон бӕстӕйы цы адӕм уыди, уыдоны нӕмттӕ бирӕтӕ йын зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ уы я ды куыд фысти энциклопедий основоположник массовых театрализованных представлений. Ӕмӕ хой цы зыдта, хой мӕнӕн радта. Стод ма уӕдӕ Туманов дӕр уыдис ӕмӕ уымӕ дӕр кастыстӕм, уыимӕ дӕр тынг зонгӕ уыдтӕн ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон ардӕм сластон. Херхи абон ӕртӕккӕ мӕнӕ цы вӕййы, уыдон чидӕртӕ афтӕ фӕзӕгъынц, куыддӕр бӕрӕгбоны агъоммӕ ӕмӕ сӕм исты газет кӕнӕ мӕнӕ телеуынад куы фӕфӕрсынц, цы уыдзӕни бӕрӕгбон, уӕд фӕзӕгъынц: впервые, впервые. Цы впервые, уый ма мын исчи бамбарын кӕнӕд. Ӕз ӕй куы нӕ зӕгъын впервые. Фыццаг хатт. Ома фыццаг хатт, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр ӕй куы нӕ кодтон фыццаг хатт. Мах размӕ уыцы хабӕрттӕ бирӕтӕ скодтой. Уый фыццаджы. Дыккаджы, мӕнӕн бирӕ зӕгъӕн ис, фыццаг хатт ам Ирыстоны цы скодтам, уый фыццаг хатт. Ӕмӕ бафӕрсут, мӕ уыцы адӕймаг радзура. Хъуамӕ ӕз дӕр зӕгъон, бахатыр Хъазбег. Хъазбегимӕ тынг зын тох гӕнӕн ис. Тох нӕ кӕнӕм. Тох кӕнӕм. Ома, фӕлӕ аивады мидӕг хъуамӕ ӕз ӕй хуыздӕр скӕнон. Мӕ бирӕтӕ афтӕ зӕгъынц, цытӕ дзурыс, сценарий ӕрбахӕссыс. Уый Хъазбег кӕд ӕмӕ кӕд скодта, уый зоныс. Афтӕ зӕгъынц. Афтӕ ныр дӕр ма йӕ хъуыды кӕнынц. Цы загъта Хъазбег, уымӕ хъус. Афтӕ фӕдзурынц, мӕнӕ ӕз ӕй фыццаг хатт скодтон, фыццаг хатт. Фыццаг хатт нӕ программӕйы абон ис Мецъаты Хъазбег. Уый цӕгдӕр у фыццаг хатт. Уый фыццаг хатт. Уый фыццаг хатт. Хъазбег куыд ӕргомдзырд, уый зоныс. Афтӕ рауади цардмӕ йӕ фӕстӕ цӕуын. Уыцы факультеты ахуыр кодтон, уыцы аивады бынӕтты куыстон. Мӕ Заирӕмӕ хъуыды кӕныс, Хъазбег? Андрей, нӕ главбух. Хъазбег цы хуызӕн лӕг уыди, уый зоныс? Ацыди мӕ сӕ планеркӕйы сызмӕста, ӕргом дзурӕг уыди, мӕ та нӕм проверкӕ ӕрбарвыстой. Зӕрдӕ риссы, зӕрдӕ риссы, аивадон ӕмӕ уый тыххӕй. Зӕрдӕ риссы, зӕрдӕ цӕгдӕр риссы. Акӕсут-ма, 1969 аз. 1969 аз. Уырыссагау зӕгъдзӕн 1989 год. 130 азы сыххӕсти Къостайыл. 130 азы. 130 лет. Ӕмӕ хӕм Ирыстоны хёд цы бӕрӕгбон уыди? Хёй Советон бӕстӕйы, уырыссагау зӕгъӕм, Советском Союзе бацахста фыццаг бынат. Дыккаг бынат бацахста Украинӕ, ӕртыккаг бынат бацахста Молдавия. За режиссуру массово театрализованное представление. Хёй фысти чингуыты, уый фӕдыл майдантӕ радтой Мӕскуыйы Министерство культуры Советского Союза. Сӕ бон мӕнӕ ӕрӕджы 160 азы уыдис Къостайыл сыххӕсти. Мӕ афтӕ кастӕн, мӕ хсӕвардыстӕн иуӕй-иу хатт мӕ цӕссыг ӕркалди. Мӕнӕ ам цы федтон, Федоныл. Аким, ды дӕр уыцы хъуыддагыл архайдтай Мӕскуыйы. Ӕз Мӕскуыйы нӕ ис ныртӕккӕ. Это определенные условия. Андрей дӕр. Мӕ хӕдивӕг. Фӕлӕ афтӕ кастӕн мӕ загътон, йарыппын диссаг не стӕм. Цы диссаджы хӕзнатӕ нӕм и. Уыдон цӕуыннӕ сисӕм, мӕ сӕм цӕуыннӕ ркӕсӕм, ӕмӕ йӕ афтӕ ма скӕн, фӕлӕ йӕ хуыздӕр скӕн, фӕлӕ уырдыгӕй хорз цы и, уый райс. Иу фӕрсӕг нӕй, иу дзурӕг нӕй, искӕдӕм дӕр бахоной, уый тыххӕй ныхас дӕр нӕй. Мӕ цӕмӕ афтӕ куыдтӕм кӕсы? Цӕмӕ уын афтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, йе Мӕн куы бафӕрсынц, дӕ кӕстӕртӕн цы фӕдзӕхсыс, уӕд сын ӕз афтӕ фӕзӕгъын. Уыцы фарста мын чи радты, уыдонӕн афтӕ зӕгъын. Мӕ кӕстӕртӕн фӕдзӕхсын, хӕлӕг ма кӕнут, фӕлӕ размӕ тырнут, ахуыр кӕнут, хуыздӕр цы и, уымӕ кӕсут, уый райсут ӕмӕ ма йыл бафтаут уӕ зондӕй. Ӕртӕккӕ уыцы хъуыдыйыл куы лӕууиккой ныры фӕсивӕд, ныры адӕм, уӕд афтӕ нӕ уаид. Бирӕ диссӕгтӕ радзурин. Куыстӕй куы рацыдтӕн, уӕд абонмӕ ерынмӕ, абон ерынмӕ ӕз цытӕ уынын, уый мӕм тынг диссаг кӕсы. Тынг диссаг. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ фӕрсгӕ хистӕры ничуал кӕны. Мӕн нӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы ис. Ис ма нӕ алыварс диссаджы адӕм ма ис. Бирӕтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, а дунейыл нал сты. Фӕлӕ мӕм диссаг уый кӕсы, ӕмӕ фӕрсгӕ ничи кӕны, ӕздод хъуыды ничи кӕны, стӕ-ма, знон та цы уыди? Знон та ацы куысты мидӕг чи архайдта, цы кодтой, цы скодтой, кӕд дзы исты сызгъӕрин ныууагътой. Мах кӕм ахуыр кодтам ӕмӕ нӕ царды мидӕг нӕ разӕй цы стъалы уыди, уый уыди цӕуыл дзурӕг. Стӕ-ма ӕмӕ хуыздӕр цы уыди, кӕцӕй рацыди, ацы стыр бӕрӕгбӕттӕ кӕцӕй байдыдтой цымӕ? Уӕларвы стадион Спартачы стадион афтӕ хуыдтам, ӕртӕккӕ цы хуыйны, уый нӕ зонын. Хион фыццаг бӕрӕгбӕттӕ скодтон, мӕ разӕй дзы никуы уыдис бӕрӕгбӕттӕ. Никуы дзы уыди. Фӕлӕ фыццаг ӕз ӕрбаластон мемӕ мӕ хъуыдытӕ. Мӕ уымӕй дарддӕр. Фӕлӕ куы ркӕсӕм, цӕмӕй байдыдтой стыр бӕрӕгбӕттӕ, мӕнӕ адӕмон бӕрӕгбон чи хины, уӕд ӕй зӕгъдзыстӕм, ӕмӕ ирон адӕммӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕ бирӕ куы уыди. Бирӕ куы уыди. Ӕркъостайы бӕрӕгбон уыди. Ирыстоны уыйбӕрц уынгтӕ ис Къостайы уынгтӕ ӕмӕ диссаг. Мӕ кӕд афтӕ зӕгъӕм, ай у адӕмон бӕрӕгбон, уӕд алы хъӕуы дӕр ахӕм уынг ис. Кӕд алы хъӕуы нӕй, нӕй. Фӕлӕ дзы кӕм ис, уым ма бӕрӕгбӕттӕ цӕуыннӕ скодтат? Цӕуыннӕ скодтат уынджы бӕрӕгбон? Мӕ дзы нӕ уыди, хъӕуы бӕрӕгбон нӕ уыди, уынджы бӕрӕгбон нӕ уыди. Уыдон нӕ адӕмӕй сӕ Дӕлӕ арф куы акъахай, уӕд уырдыгӕй нӕ рацыдысты. Нӕй хабар абон уыдӕттыл ничи хъуыды кӕны. Куыройы къото, мӕ къото, лыстӕг уисӕй дӕр ма быду. Минӕт ирон чызг зӕнджын у, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ. Аминӕт ирон чызг зондджын у, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ мӕгуыр у. Минӕт фӕзӕгъы Залийӕн мӕ иунӕг уарзон Уырысби, уымӕн йӕ куырӕт ма хуыд у, лыстӕг сынкӕй дӕр ма сынк у. Уымӕн йӕ куырӕт ма хуыд у, лыстӕг сынкӕй дӕр ма сынк у. Куыройы къуту фӕтӕн у, зылын къӕсӕры дзы нӕ лӕууы. Колхозы фиййау мӕлӕг у, зымӕг ӕмгӕрон нӕ цӕуы. Колхозы фиййау мӕлӕг у, зымӕг ӕмгӕрон нӕ цӕуы. Цыпчонды кӕны Уырысби, зымӕджы хъызты кӕм уыди, Нарты зармӕ фӕцыди, колхозы фосмӕ куы зылди. Нарты зармӕ фӕцыди, колхозы фосмӕ куы зылди. Нӕ фосхъызларӕй ӕссӕуы Уырысби орден ӕсхӕссы, Минӕт фырцинӕй ӕскӕуы, адджын хъӕбысӕй ныккӕны. Минӕт фырцинӕй ӕскӕуы, адджын хъӕбысӕй ныккӕны. Куыройӕ зылдӕй нӕ банцад йӕ фӕлгӕтаджы ӕссахау. Минӕт фӕкӕндзӕн ӕнустӕм Уырысбимӕ адджын цард. Минӕт фӕкӕндзӕн ӕнустӕм Уырысбимӕ адджын цард. Ирон адӕммӕ ис ахӕм ныхас зиу. Ӕмӕ уый ныхас нӕу. Уый у стыр хӕзна ирон адӕмӕн зиу. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрдӕбон цы фестивалы кой скодтон, кинойы фестиваль, мӕнӕ Аким адӕм кӕй ӕрбаласта, кӕй мӕ ӕрбацыди. Ӕмӕ Дзасохты Алыксандр афтӕ кӕм загъта, о кӕнӕм ӕй, зӕгъгӕ, уӕд уый дӕр ӕхцаимӕ афтӕ парахат нӕ уыди хабар. Фӕлӕ алчидӕр йӕхимӕ райста цыдӕр бар. Еу дур ӕрӕвӕрон сӕм мӕ номӕй. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ахӕм адӕмтӕ дуртӕ чи рывӕра, уым фылдӕр и. Ӕртӕ уынгты фӕцӕйцӕуын ӕмӕ иу хӕдзар иннӕ хӕдзар, иу дукани иннӕ дукани, иу стырдӕр иннӕ рӕсугъддӕр. Иу къуыри Джызӕлӕй ам ӕрбацӕуын, мӕ иу къуыри ам нӕ вӕййын. Ног хӕдзар та лӕууы. О, уӕрыппын, кӕд ӕй ацарӕзтат? Уыйбӕрц та кӕм и? Цард дӕм ӕвзӕр у. Куыд у ӕвзӕр машинӕйӕ цӕуӕн нӕй? Дуканитӕ рӕзынц мӕнӕ зокъотӕ хъӕды къӕвдайы фӕдыл куыд срӕзой, афтӕ. Уӕд та Казбек Казбекович, уӕд та мӕнӕ мӕ хуызӕттӕ сафынц ӕгъдау. Ӕз дӕр режиссеры ном хӕссын, чи зоны мӕнӕн фаг нӕй сӕрызонд, ахӕм бӕрӕгбӕттӕ. Цы йын зонын? Мӕ хистӕртӕм хъус, хистӕртӕм. Чиныг фыссы. Чиныг нӕ кӕсут. Нӕ, афтӕ куы загътай, нӕ, мӕнӕ ирон театр кой не скодта Хъазбег. Сбад ӕмӕ аныхас кӕнӕм спектаклы тыххӕй. Кӕмӕн цы фӕцыд йӕ зӕрдӕ. Уымӕн гӕнӕн нӕй, цӕмӕн уый зоныс, уымӕн мӕ бирӕтӕ, хъыгагӕн, сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц. Кӕдон ома театры кусджытӕ? Да. Вот, ӕмӕ хой цӕмӕй у? Мӕнӕ ӕрдӕбон куы загътон, хӕлӕг сомӕй ӕвзӕрдӕр ницы и царды мидӕг. Иу хабар ма фӕзӕгъын зӕххын. Йарӕппын кӕд адӕммӕ нӕ хъусыс, уӕд ма ӕхсӕвы хъӕццул афтӕ дӕуӕл ӕркӕн, йӕ быны бабыр ӕмӕ йом уӕддӕр дӕхицӕн зӕгъ ӕцӕг ныхӕстӕ. Ӕргом ныхас йом уӕддӕр дӕхицӕн ӕй зӕгъ. Адӕмӕн ӕй нӕ зӕгъыс, фӕлӕ йӕ дӕхицӕн уӕддӕр зӕгъ. Зой ма иу хъуыды. Ӕз то дын зӕгъинаг дӕн. Ӕз дӕр мӕнӕ бабайы карӕнмӕ нӕма фӕцардтӕн, фӕлӕ дӕ ныхас хъуамӕ мӕнӕ ардыгӕй цӕуай. Зӕрдӕйӕ ома? Мӕнӕ ардыгӕй, зӕрдӕйӕ. Ер мӕнӕ ракъахта мӕ, ракъахта. Ӕмӕ ӕз нӕ зонын, цы ныууадздзыстут, уый. Фӕлӕ зӕрдӕйӕ хъуамӕ цӕуа ныхас. Дӕ ныхмӕ чи дзуры, уый кӕд ӕцӕг рӕсугъд хъуыдытӕ дзуры, уӕд ды уыдон цӕуылнӕ ис, уый ма мын Йӕ фарсмӕ рлӕууыд. Ӕз ӕй оппозицийы дӕр уӕд ма уый диссаг нӕу? Ома альтернативӕйӕ схонӕм, нӕ сывӕрдта спектакль. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ӕмӕ уӕдӕ отвергаешь, предлагай, зӕгъгӕ, куыд фыссынц зондджын чингуыты. Нӕ? Дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, фӕлӕ йӕм кӕд адӕм цӕуынц, адӕм зӕрдӕмӕ цӕуы. Уый дӕр хъуыдиаг у. Иумӕ дӕхион равдыстӕй ӕз ахӕмтӕ нӕ федтон. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, адӕм уӕртӕ цӕуынц, ӕрдыз фӕнды дӕр кӕм. Ма йын уӕдӕ цы хос и, Казбек Кайсенич? Куыд кӕнӕм? О. Хъуамӕ нӕ кӕрӕдзимӕ уӕм хӕлар зӕрдӕйӕ хъуамӕ кӕсӕм. Хӕлар зӕрдӕйӕ. Ӕмӕ кӕд афтӕ зӕгъыс, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ӕмӕ цӕуыннӕ? Ӕмӕ сӕ кӕд ранымайай, цӕуыннӕ цӕуы? Мӕнӕ чидӕр загъта, уый тыххӕй нӕ. Фӕлӕ сӕ кӕд ранымайай, цӕуыннӕ цӕуы, ӕмӕ уыцы ранымад дӕр цӕуылдӕр фидар у, бӕстон, уӕд иннӕ дӕр хъуамӕ зӕгъа, ай цӕгтӕ куы дзуры. Ӕй цалынмӕ ахуыр кодтон, уӕдмӕ хъуамӕ уыцы лекциты нӕ уыдтӕн, науӕд та уыцы бон мӕхи хорз не нкъардтон, фӕлӕ мын мӕнӕ ай ӕртӕккӕ фӕстӕмӕ мӕ уыцы рӕстӕгмӕ куы кӕны, ӕз хъуамӕ хӕдӕттыл куы ахъуыды кодтаин, уӕд цӕуылнӕ хъуамӕ байхъусон? Мӕ кӕд кӕрӕдзимӕ афтӕ хӕларджын зӕрдӕйӕ кӕсӕм, кӕрӕдзийӕн амонӕм, цӕмӕй хуыздӕр уа райсомы бон Ирыстонӕн, уӕд кӕрӕдзи уарзын дӕр. Ома хъуамӕ кӕрӕдзимӕ фылдӕр ныхас кӕнӕм. Лӕууын нӕ хъӕуы. Кӕрӕдзиимӕ ныхас кӕнын хъӕуы ӕмӕ кӕрӕдзийӕн лӕвар кӕнын хъӕуы дӕ хъуыдытӕ. Мӕ уд та тӕссаг цӕмӕй у, зӕгъӕм, Аким мӕнмӕ ӕвзӕр цӕстӕй кӕсы, мӕ барӕй ӕрбацӕудзӕн уыцы ӕмбырдмӕ, мӕ мӕ фыдкой кӕндзӕн. Уый афтӕ нӕу. Ӕз ӕвзӕр цӕстӕй никӕмӕ фӕкӕсын, уымӕн мӕ ӕз мӕхӕдӕг цы кӕнын, нӕ цы куыст кӕнын, уый зонын ӕмӕ мӕ не вдӕлы иннӕ загъта-бахтатӕм. Адон та афтӕ сты, сӕ куыст дӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ сӕ куыст той скодтой ӕмӕ кӕрӕдзийы фыдкой фӕкӕнынц. Ой, ӕвзӕр у. Ӕвзӕр у. Ӕмӕ сын уӕдӕ куыд кӕнӕм, уыцы ӕмбырдтӕм цӕмӕ хонӕм? Куыдз рӕйы мигъмӕ. Уӕдӕ. Ӕз зӕгъын практикон ӕгъдауӕй, кӕм сӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм, уыцы ӕрыгӕтты ӕмӕ хистӕртӕм кӕдӕм фӕхонӕм, уыцы ӕмбырдмӕ ӕмӕ кӕрӕдзи. Мӕнӕ хистӕрӕн зӕгъут, ам Ирыстонмӕ ӕрӕмбырд ут, мӕ уын истытӕ радзура. Афӕрсын худинаг нӕу. Мӕ чи цы зӕгъы? Уымӕ общественный советы ахӕм исты кой кӕнут, аивады мидӕг. Уыцы советтӕй байдзаг стӕм. Иу фӕстаг советӕй мӕхи кургӕ нӕ, фӕлӕ загътон, ма мӕм дзурут. Цӕуыннӕ? Маяковский ничи касти. Скъолайы. Про заседавшиеся. Скъолайы куы ахуыр кодта. Ӕртӕккӕйы рӕстӕг кой у. Ой, ӕртӕккӕйы рӕстӕг. Сой бӕрз къамистӕ сымбырд кодта ӕмӕ мӕ диссаг кусӕг дӕн. Пайда та цы цы ис? Ӕз кусӕг адӕймаг дӕн, мӕ бон ӕнӕ куыст мӕнӕн нӕу. Ӕрмӕ фӕрсут, цы кусыс ӕртӕккӕ? Афтӕ ма чи зӕгъӕд ӕмӕ мӕнӕ йӕ заманы куы уыди, куы куыста, уӕд нӕ кодта. Табуафси, рафӕлдахӕм ӕмӕ сӕм ӕркӕсӕм, цы кодтон, уый. Фӕлӕ иу хъуыддаг куы фӕвӕййы, уӕд иннӕ хъуыддаг ӕз ӕнхъӕлмӕ нӕ кӕсын. Ӕмӕ кӕд ӕрхаудзӕни, ӕмӕ кӕд та мын исчи исты ратдзӕни, кӕд та мын исчи исты ӕрбахӕсдзӕни. Мӕхӕдӕг та цыдӕр ног ссарын. Ӕртӕккӕ бӕстон кусын хъӕуы хъӕуккаг куыстыты. Хӕдзары куыстытӕ. Дӕр пайда хӕссын. Уӕдӕ ма нӕ фыдӕлтӕ ой нӕ куыстой, фос. Уӕддӕр ӕз уын мӕнӕ дзырд дӕттын, ӕрзӕгъут нӕ общественный советмӕ фӕхудтыстут ӕгайтма. Ӕз ӕй ӕмбырд кӕнын, ома хицауиуӕг чи кӕны, уыцы адӕм нӕ, мӕнӕ нӕхӕдӕг аивады кусджытӕ, мӕ кӕрӕдзимӕ ныхас дӕр, дам, нал кӕнынц, мӕнӕ театры фӕсивӕд, дам, уыйас, дам, кӕрӕдзимӕ нал фӕцӕуынц. Цӕмӕннӕ ныхас кӕнынц, кӕрӕдзиуыл нал ууӕндынц. Уымӕн ӕмӕ алчидӕр йӕ хабар зоны, йе взӕрдзинад, цы митӕ бакодта, уый ацы фӕстаг азты. Уымӕ зӕгъын, цы хос ын и, хъуамӕ исчердӕм ма тырнӕм, уӕдӕ афтӕ кӕй йын уынӕм нӕ хъындзинӕдтӕ, уый хорз у, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дарддӕр Хистӕртӕм хъусын хъӕуы. Дон сраст кӕндзысты. Ныхас кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕ ныхасӕй нӕ цӕуы цард. Вначале было слово. Эр зӕгъӕм, айразмӕ аивады министрад чи у, скодтой фестиваль молодежный театртӕн, зӕгъгӕ. Мӕ махӕн дӕр бар радтой, гыццыл ахӕм цыдӕр постановкӕ сӕвӕрдтам мӕ нӕ райстой уыцы фестивальмӕ. Уым кӕрӕдзи федтой, фӕсивӕд ныхас кодтой, уыцы-иу зӕрдӕмӕдзӕуӕг уыди. Мӕ раз диссаг, ома зӕгъын, уыцы хъуыды ис, архайын ыл хъӕуы, цы иннӕ фӕкӕны. Арӕхдӕр ома. Фестивалӕн уже йӕ ном уый у бӕрӕгбон, фест. Ӕмӕ уыцы фестивальтӕ куы вӕййынц, уӕд уыдоныл ныхас кӕнын хъӕуы, кӕрӕдзиуыл цин кӕнын хъӕуы, уымӕн мах алыхуызӕттӕ стӕм. Хӕргӕ дӕр алы алчидӕр ӕндӕр хӕринаг кӕны, стӕй йӕ уд дӕр ӕндӕрхуызон у, фӕлӕ дӕм хъуамӕ ахӕм хъару уа, мӕ дӕ разы ӕндӕр куы уа ӕндӕр хъуыдытимӕ, уӕд ӕм байхъус, бамбар ӕй. Ма йын райс йӕ хъуыдытӕ дӕр. Чиныг та цӕй тыххӕй у, Хъазбег? Мӕ уын чи загъта чиныджы тыххӕй? Ӕз загътон. А, ды загътай? Фыр дӕ бон уӕртӕ, Аким. Дӕ цӕмӕн зӕгъын? Уый зӕгъын мӕ кӕстӕртӕн. Мӕнӕ мӕ фӕдыл чи баззайа, Федонӕн. Ау, йӕ куысты тыххӕй цы куыста? Рӕстӕг куы рацӕуа, Уӕд ма чи хъуыды кӕндзӕни йе рӕдыдтыл? Ома, зӕгъын, учебник у, мемуартӕ сты. Мемуартӕ уыдзысты. Алцӕуыл дӕр аивадыл йӕ куысты министрады, культурӕйы министрады куыд ахуыр кодта Мӕскуыйы ГИТИС-ы, стӕй уый фӕстӕ цы рӕтты ма куыста, йӕ ныффысдзӕнис ныртӕккӕ йӕ царды хабар, уый нӕ зонын. Ӕвӕццӕгӕн. Хъайсын цал азы фӕцарди? Хъайсын фӕцарди 124 азы. Мӕ йын афтӕ куы загътон, уӕдӕ дӕ гуырӕн бон у ӕмӕ дын исты бӕрӕгбон скӕнӕм. Лӕппу, цы мын кӕнинаг дӕ, уый ма ӕртӕккӕ ӕрывӕр мӕнӕ ам. Мӕ гуырӕн бонмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Уымӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Уыдӕттӕ ницы сты. Абайты Вассойӕн 124 азы куы сыххӕсти, уӕд ӕз Мӕскуыйы архайдтам, цӕмӕй уыцы бӕрӕгбон скӕнӕм. Ӕз хъуыды кӕнын, одыл кино куы Дом ученых, нӕ? Дом ученых. О, ӕмӕ йын афтӕ куы загътой, вот вы 90 лет, вы это, в таком состоянии, вы еще столько. Мӕ сӕм хъуыста, хъуыста, что афтӕ зӕгъы. В этом нет моей заслуги. Это мои родители и Всевышний. Так что в этом И когда дома были старшие, они выпивали. И выпивали, говорили, бирӕ фӕцӕр, да. Васо. А как известно, говорит, пожелания добрых людей сбываются. И мы тоже хотим пожелать самого доброго Казбеку Кайсыновичу Мицаеву. Абон нӕ равдысты уыдис Мецъаты Хъайсыны фырт Хъазбег. Бузныг дын. Арфӕгонд у сымахӕн дӕр бузныг. Уӕдӕ та кӕс, Андрей, нӕ? Цы уазджытӕ нӕм ис? Кӕсын, кӕсын, фӕлгӕсын. Иуӕй-иу рӕсугъддӕр дыууӕ хойы. Ай-хай. Ирыстоны адӕмон артисткӕ Персаты Тамара ӕмӕ йӕ хо Персаты Моникӕ, хуыйӕг, модельер. Акс-ма, цаив дзаумӕттӕ сыл ис. Уӕдӕ. Дӕуӕн дӕр исты куы бахуыиккой. Бӕргӕ мӕ мӕнӕн хуыдтой. Хуыдтой дын? Иу заман кӕддӕр хӕстӕгдӕр куы цардыстӕм. Дӕхи кой ма кӕ, дӕхи кой. Дӕуӕн куы бахуыиккой. Хӕдӕгай, раст дын куы зӕгъон, Аким, Моникӕ, ӕркӕс-ма, мӕ лӕджы къурткӕ у. Дзӕбӕх исты ма йын бахуыйы. Ирон хӕдоны. Уӕртӕ Андрей цы дзӕбӕх ирон хӕдон. Федтай? Федтай? Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ирон хӕдон куы скӕнц, йӕ уӕлӕ та йын ис скӕнӕн мӕнӕ уыцы цыдыли пиджак. Пиджак уыдыс. Мӕ нӕма федтон хӕстӕг мӕм уый тыххӕй фӕрсын. Мадам чи уӕнды хӕстӕг? Ӕгӕр дард. Иугӕр Ныртӕккӕ алцыдӕр гӕнӕн. Алцыдӕр гӕнӕн. Мӕнӕн мӕнӕ Моникӕйы куыст ахӕм рӕсугъд у, театр вӕййын зонсе, нӕ? Стӕй мӕнӕ мӕхи вӕрд спектакль. Ныфсы мӕсыг дӕр. Ӕмӕ сӕ куыд сӕ рхъуыды кӕныс уыцы дарӕс? Уыцы дарӕс уӕй нӕ фӕкӕнынц дуканиты, ницы хуызон. Ды сӕ куыд ӕрхъуыды кӕныс, уыдон? Мӕхӕдӕг сӕ ӕрхъуыды кӕнын. Дӕхӕдӕг сӕ ӕрхъуыды. Зоннӕ, дӕхӕдӕг. Спектакльтӕн нӕм художниктӕ вӕййы, нывгӕнджытӕ. Ды та дӕ дзаумӕтты дарӕс художник. Томайы дзаумӕттӕ. Томайӕн иум дӕр йӕ къабатӕ дӕ куыст сты. Мӕхиуӕттӕ та рагӕй хъуыды кӕнын. Ӕвдӕм къласы куы уыдтӕн, гъеуӕдӕй абонмӕ. Сӕ хъуыды кӕнын, мӕ бон уымӕн дӕр ӕрхъуыды кӕнон. Ӕрхъуыды ма мын кӕ иу сурӕт, исты сурӕт науӕд. Фӕлӕуут ма, уый у уӕддӕр та йӕхи кой кӕны. Мӕнӕн исты сурӕт. Мӕнӕ зӕгъӕм. Уӕдӕ дӕ кой кӕнон. Мӕ цы фсон кӕныс? Ды дӕр уазӕг дӕ мӕ программӕйы, рохты фӕцис. Кӕд мӕ стыхстӕ, уӕд мӕ бон у мӕ ацы. Ай дӕ зӕрдӕмӕ цӕуид мӕ дӕ чызджытимӕ куы ныуагътай. Моника, фӕлӕ мӕ театры хуыйӕг куыститы мын никуы куыстай театры, ома канд хуыйӕгӕй нӕ, фӕлӕ актрисӕй никуы куыстай? Зоныс ӕй, дывӕццӕгӕн. Куыннӕ йӕ зонын? Ӕз ма йӕ кинойы дӕр федтон. Радзур ма уыцы хабар. Цӕмӕй хъуамӕ дзурон, мӕнӕ мӕ разы нӕ бады. Андрей йӕхӕдӕг радзурӕд, кӕд ӕй фехъуыстай, уӕд. Радзур ма дӕхӕдӕг. Уый раджы уыд, раджы нал ӕй хъуыды кӕнын. Мӕ цы уыдис, уымӕн ахахх кӕнӕн нӕй. Уый же истори баззади. Уымӕн ӕмӕ кӕсын мӕ рӕсугъд сылгоймаг экранмӕ зӕгъын, ай нӕхи Моникӕ нӕу. Кӕсын мӕ дын Моникӕ ӕцӕгӕйдӕр дыккаг хатт ӕй равдыстой, уый уыди равдыст «Рождение театра Нарты», зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый уыди Дзиуаты Анатолийы вӕрд спектакль. Хъодыгонд зӕд. Хъодыгонд зӕд. Ма уый дӕхӕдӕг куы сӕвӕрдта, ты рох фӕци иронау. Ирон театр йӕ сӕвӕрдта. Ӕмӕ Андрей Мадимӕ дӕр бакуыстам иумӕ. Мемӕ дӕр. Уымӕ уӕддӕр ды нӕ уыдтӕ уыцы кинойы. Спектакль. Уыцы спектакль. Уыцы спектакль уыди, фӕлӕ ма ирон театры спектаклы дӕр хъазыди. Ӕз дӕ уымӕ гӕсгӕ фӕрсын, зӕгъын, кӕд ирон театры кой кӕныс. Театры нӕ федтон. Цихиты Мӕирбег кӕддӕр, фӕлӕ нал хъуыды кӕнын, цы спектакль уыди, нал хъуыды кӕнын. Фӕлӕ Цихиты Мӕирбег ӕвӕрдта уыцы спектакльмӕ Моникӕйӕн радта сӕрмагонд роль. Мӕ дзы ахъазыди иу хатт, уыд иу хатт ӕрмӕстдӕр. Диссаг нӕу дыууӕ хойы. Дыууӕ дӕр дзы хъазыдысты, фӕлӕ Иумӕ хъомыл кодтой. Тома аивадмӕ театрмӕ йӕхи баввахс кодта сценӕмӕ, Моникӕ та. Ирмӕмӕ гӕсгӕ Тома ты каст цы фӕдӕ, Том? Ӕз ГИТИС. ГИТИС, о, раст институт, бамбӕрстай? Кӕрӕдзийы ӕмбарут, ГИТИСы чи ахуыр кӕны. Моникӕ, ды та каст цы фӕдӕ? Хуыйджыты курсытӕ. Ӕмӕ вот театрмӕ актрисӕйы куыд райстой? Мӕн? Мӕн нӕ райстой. Уымӕн ӕмӕ рӕсугъд у. Нӕ мӕ райстой, куыд дын афтӕ. Куыннӕ райстой, уымӕ Цихиты Мӕирбег дын сӕйраг роль радта. Нӕ, Андрей, нӕ куыста хуыйджыты цехы. Хуыйджыты куыстон. Мӕ дам рӕсугъд чызг у, мӕ мадамӕй бафӕлварӕм. Бафӕлвӕрдта. Ӕмӕ йын дублер та чи уыди, йӕ хо? Нӕ мын уыди дублер. Нӕ, ӕз мӕхи роль хъазыдтӕн. Нӕ, ды дӕр дзы дӕр дзы хъазыдтӕн. Миша Ксуйты дӕр дзы уыдис. В общем, нӕ хъӕбилонтӕ дзы хъазыдысты. Федтай? Федтай? Уӕддӕр ӕй куыд базыдтон? Федтон ӕй. Стӕй вот та Дзываевы спектакль. Ну, Дзываев. Уый тынг хорз спектакль уыди, Андрей. Ды дӕр ӕй дзӕгъӕлы нӕ сӕвӕрдта ирон театры. Ома пьесӕ хорз нӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый ирон Гамлетимӕ. Ирон Гамлет. Фӕлӕ бӕхты театр уым хуыздӕр уыди уӕддӕр. Ууыл ныхас дӕр нӕ. Е уӕд уый уыди ахӕм артисты къорд уыди, ӕмӕ ӕз сӕ ӕдӕппӕтӕй нал сӕрбаййӕфтон. Ну, хӕрзӕрыгон ма уыдтӕн, мӕ театрмӕ уыйас нӕ цыдтӕн. Фӕлӕ уыцы киноравдыст куы федтон, ахӕм дисы бацыдтӕн, уымӕн ӕмӕ декорацийӕ зӕгъай, кафджыты къорд, массӕ дӕр, каскадертӕ, бӕхтӕ, актертӕ ӕмӕ Раздӕр-иу афтӕ нӕ уыдис. Ныр дӕр ныр нал у афтӕ, фӕлӕ иу куы нӕ фаг кодта массӕ, уӕд-иу театры чидӕриддӕр уыди, уыдон-иу уӕлдӕр массӕйы слӕууын кодтой. Фӕкъаддӕр иртӕккӕ сӕ коллектив, хъыгагӕн. Уӕддӕр ӕз не мбарын, дыууӕ хойы иумӕ хъомыл кодтой. Хуыйджытӕм сӕ маздис Моникӕ, Тома та театрмӕ. Уый зонын. Дӕ ныфс нӕ хастай? Ногирӕгтӕ кӕй сты, уый тыххӕй. Уӕдӕ? Мӕ ныфс хастон. Хастай? Цӕугӕ дӕр бакодтон. Стӕй сӕм куы бакастӕн, уӕд мӕ цӕмӕндӕр хуыйджыты рдӕм. Нӕ мад дӕр хуыйӕг уыди. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз мӕ мады къахдзӕфтыл ацыдтӕн, Тома та фыды къӕхтыл, нӕ фыд та кафгӕ кодта. Мӕ афтӕ адих стӕм. Мӕ уӕддӕр ӕз уже театры куы куыстон, уӕд мӕ фӕстӕ мӕ къӕдзил ӕрбацыдис, афтӕ мӕ иумӕ райдыдтам. Уымӕ дын нӕ загътон Ногир, уым зондджын адӕм. Мӕ мад ногираг у, мӕ уый тыххӕй. Гуаты Георги, Геор дӕр Ногирӕй. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Аивадмӕ ввахс у. Мӕ дзы олимпиаг чемпионтӕ цас ис? Фондз. Уыдон нымайын райдай фондз, нӕ? Иу хатт зонынмӕ, дам, уыди фембӕлд Америкы, куыд ӕй зӕгъон, къорд, нӕ хъӕбысхӕцджыты къорд, дыууӕ сборные, ӕмӕ Ноги рамбылдта 16-2. Ногир, Ногиримӕ, именно Ногирмӕ ныццыдысты. Уый, дам, цы у, мӕ, дам, Ирыстоны ис гыццыл хъӕу, мӕ, дам, дзы ис фондз чемпионы. И бацыдысты мӕ сборный фӕхӕрди Ногирӕн. Афтӕ ахӕм хъӕбатыртӕ дзы Ногир афтӕ кӕнынц. Моникӕ, куыд дӕм кӕсы, дӕ хойӕн Томӕн хуыздӕр ӕм цы ввахсдӕр у, стӕй йыл цы фидауы, заргӕ куы фӕкӕны, науӕд мӕнӕ сывӕллӕттимӕ куы фӕкусы, кӕнӕ театры ӕгӕр бирӕ кусы, ссарӕн ӕй нӕ вӕййы. Бонӕй куы агурай, уӕд ӕй изӕры ссардзынӕ, райсомӕй райдай агурын. Ссарыс ӕй? Телефонӕй ссарын. А, телефонӕй, о, фӕлӕ фылдӕр хатт не ссарын. Къуыригӕйтты дӕр. Къуыригӕйтты. Кусы. Ау, театр дӕр нӕ фенут кӕрӕдзи. Ӕмӕ Томасы пьесӕтӕ фыссы, уый зоныс? Куы нӕ зон. Пьесӕтӕ нӕ, фӕлӕ мюзиклтӕ. Уымӕн мӕ сӕ фыццаг мӕмӕ ӕрбарвиты Мӕскуымӕ. Фӕлӕ ӕз ам куы афтӕ фыццаг цы Акиммӕ Андрей, уый уый нӕ сусӕгдзинад у. Акимимӕ? Демӕ. Зоныс ӕй, заргӕ кӕнӕм иумӕ уый. Заргӕ дӕр ма кӕнут? Уӕдӕ. Тох ныккодта. Хӕлӕг кӕныс, да? Тыххӕйты хорзмӕ бадгӕ кӕнын, ахауди, ахауди. Ма ахауис уӕлгоммӕ. Андрей, мах темӕ цас фӕзардыстӕм? Мӕ йӕ зоны, зоны. Фынджы уӕлхъус. А, фынджы уӕлхъус. Кӕд спектакль. Нӕ, хъыгагӕн, спектакль, иу спектаклы куыстам иумӕ ӕрмӕстдӕр, нӕ? Это Дамдумты. Дамдумты, о. Дамдумты бирӕ зарджытӕ. Фӕнды ма дӕ акусын артисттӕй? Фӕнды, уымӕн ӕмӕ мӕ бакомкоммӕ кӕй бады, уый тыххӕй нӕ дзурын, фӕлӕ Томайы фӕнды фылдӕрӕй-фылдӕр ахӕм чъынды у, аивады мидӕг чъынды. Мӕ ахӕм адӕм мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц аивады. Фӕнды сӕ фылдӕр, фылдӕр, фылдӕр. Ома, бантысти мын, зӕгъгӕ, никуы зӕгъдзӕн, афтӕ йӕхи хӕрдзӕни, хуыздӕр хъуыди, хуыздӕр хъуыди, хуыздӕр хъуыди. Ире махмӕ та Елхоты афтӕ дзырдтой, аивады куыд фӕзӕгъынц, ӕххормаг. Ӕххормаг. Ӕххормаг ӕмӕ бирӕ хъӕуы, бирӕ. Уый о, фӕлӕ сылгоймагӕй ӕххормаг куыд дзурыс? Аивадмӕ. Елхотты о исгӕнӕн, Ногиры та ницы хуызы зӕгъдзысты афтӕ. Аким, Андрейы тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын. Хӕмдырд нӕ хъуамӕ зӕгъон. Андрей ирон театры актерӕй куы баззадаид, нӕ, уӕд дзы афонмӕ народный артист рауадаид. Фӕлӕ кӕсыс. У тынг курдиатджын артист. Нӕ, базыдтон. Федтон ӕй мӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ Нафимӕ Нафигӕй. Федтон ӕй тынг. Сусӕг кодтон мӕ профнепригодность, фӕлӕ уӕддӕр рахъӕр и мӕ рантъӕрдтой мӕ. Цӕй режиссурӕйы хъуыды у? Театры актерӕй баззадаид. Мӕнӕ ма иу къӕпхӕнӕй иннӕ къӕпхӕнмӕ цӕуы, нӕ фӕнды, афтӕ. Андрей дӕр хормаг у, нӕ? Аивады хормаг. Ӕз хормаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз актер куы вӕййы, уӕд уал-иу актерӕй акусы. Бирӕ кусы. Бирӕ. Иу 20 азы, нӕ? Может, фылдӕр дӕр. Фылдӕр, фылдӕр. Ном скӕна. Моникӕ рӕстытӕ дзуры, уымӕн ӕмӕ разӕгъгӕйӕ ӕрыгонӕй Тома тынг раст загъта, Моникӕимӕ дӕр разы дӕн. Ӕрыгонӕй агӕпп кӕнӕм режиссурӕмӕ, ома ӕз ӕй зонын, ӕз ӕй ӕмбарын, бакус уал уӕртӕ дӕ бынаты, бантысӕд дын бирӕ, мӕ уӕд ацу мӕ иннӕтӕн зондамонмӕ спектакльтӕ. Уымӕн ӕмӕ актер у професси, режиссер та у характер. Ӕмӕ ды дӕ професси режиссурӕмӕ ӕрбахӕссӕн нӕй. Режиссер ӕндӕр хъуыдытӕ кӕны, ӕндӕрырдӕм. Актер кӕцӕй рацӕуы куыстмӕ, режиссер та иннӕрдыгӕй рацӕуы. Мӕ уый тынг зын у. Уым афтӕ ӕрыгон дӕр нӕу, фӕлӕ фӕлвары мӕ йын ӕнтысы. Фӕлӕ мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, куы ма куыстаид актерӕй, Цӕй, мӕ кой мауал кӕнӕм ӕз Моникӕйы. Ӕгайтма мын ахӕм фадат фӕзынди, хорз мӕ телеуынынады кӕрӕдзи федтам. Тынг зын куыст у сымахӕн, тынг зын куыст. Уымӕн ӕмӕ иронау ахӕм ныхас нӕдӕр сӕ нервный куыст, нервный актертӕ сӕхӕдӕг хуымӕтӕг адӕм не сты ӕмӕ уӕлдайдӕр та актрисӕтӕм бацыди. Хъус, ӕрӕмбацыдысты нӕ, мӕ йын бахуыдта къаба. Йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ома Моникӕ куыд профессионал зӕгъы, ай хорз къаба у, ӕмӕ актрисӕ ныхтӕ ныссадздзӕни, афтӕ нӕу? Ӕмӕ цы гӕнӕн ис? Мӕнӕ гъёз хуыз нӕ фидауы, зӕгъгӕ. Уыцы фасон мыл нӕ фидауы. Уӕддӕр Моникӕ вӕййы раст. Уымӕн мӕ Моникӕ афтид хуыйӕг нӕу, мӕнӕ художник по костюмам. Афтӕ хуыйны. Программкӕ афтӕ фыст. Раивӕм ӕндӕр фасон къабайы ӕмӕ ӕндӕр хуыз къабайы. Афтӕ дӕр вӕййы. Мӕнӕн ӕй сусӕгӕй зӕгъ, исты асайӕнтӕ нӕй, ома ӕндӕр хуыз дын ӕй скодтон, зӕгъгӕ. Вӕййы, афтӕ дӕр. Афтӕмӕй та бакӕнӕм, афтӕ дӕр. Гьер мӕнӕ иу гыццыл ма йын йӕ бынтӕ руадз, гьер ма мын иу гыццыл фӕнарӕгдӕр кӕ. Мӕнӕн бирӕ куыст куы вӕййы, уӕд ӕй искуы бавӕрын, мӕстӕй куы рбацӕуӕд, фӕзӕгъын, скодтон дын ӕй. Нарӕгдӕр. Стӕй актрисӕ ахордта, ӕрбацыдис. Мӕлдӕр дзӕбӕх сбадти. Ӕндӕр дӕр ӕм нӕ бавнӕлдтон, мӕ фӕзӕгъы, гьер куы хорз. Моника, ма Тома дӕр куыд актрисӕ ахӕм у, ома, куыд ӕй зӕгъон, фӕфӕнды йӕ фӕхуыздӕр мын кӕмӕ къаба, зӕгъгӕ. Уый фӕстейы баззайы. Куыд хион? Мӕнӕ се ппӕтӕн скӕны, стӕй уӕд йӕ хомӕ рхауы. Спектакль уыдис, нӕ? Иууылдӕр чызджытӕ фӕцыдысты, мӕ рӕсугъд хъуымӕцтӕ февзӕрстой. Мӕ Томӕ фӕстейы баззади, мӕ ппӕты фыдынддӕр чи уыди, уымӕн. Хъуымац уымӕн бахуыдта. Ӕз та афтӕ зӕгъын, Томайыл алцыдӕр фидауы. Уымӕн мӕ у рӕсугъд, удӕй, цӕсгомӕй, хъӕлӕсӕй, мӕ голагӕй дӕр къабаз кӕны. Мӕ сфидыдта цӕгӕй дӕр. Иннӕтӕ нӕ бакуымдтой. Ӕмӕ ӕххӕст иннӕтӕ зӕгъ, а, йӕ хойӕн цы дзӕбӕх бахуыдта. Мама, уый цӕмӕ уый зоныс, Андрей? Гыццылӕй ирмӕ мӕ хойны, хойы, мӕ гыццылӕй ирмӕ, мӕ хорз зоны. Куыд мын хуыйын хъӕуы уый? Радзур-ма, Том, радзур-ма, мӕнӕ сывӕллӕттимӕ цы ног куыстытӕ кӕнут, уый Мӕн дӕр уый тынг мӕ фӕнды байхъусынмӕ. Мӕнӕ геронтологический центр, сывӕллӕттимӕ бирӕ куысттӕ ис, студитӕ, куыд ӕййафа алцыдӕр. Йӕ сӕр Теодонӕн радта. Куыд ис, Акимейы хатт афтӕ зӕгъы, нӕ фаг кӕнын. Иу томӕн гыццыл дӕн, дыууӕ хъуамӕ уон, цӕмӕй фылдӕр мӕ бон уа архайын. Ӕз уарзын сывӕллӕттимӕ кусын, цӕгӕйдӕр. Мӕ дӕ сывӕллӕттӕ дӕр уарзынц. Сывӕллӕттӕ дӕр. Фен сӕ концерт, дӕ алыварс куыд вӕййынц, афтӕ. Урс къабатӕй та сӕ мад. Мӕхӕдӕг дӕр сӕ тынг уарзын, цыма иуылдӕр, как мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, взаимно, нӕ? Геронтологийы та арӕх иумӕ фӕхуыдтой уырдӕм. Ды йӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтай, айразмӕ иумӕ куы бацыдыстӕм, уӕд, нӕ? Уым кусыны. Фӕдзырдтой иумӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнон, уарзондзинад сын рат, цӕмӕй гыццыл бахъӕлдзӕг уой, цӕмӕй сӕ зӕрдӕтӕ барухс уой. Ӕмӕ сӕм арӕх цыдтӕн ӕмӕ мӕм иу афон бадзырдтой. Афтӕ дам, афтӕ махмӕ дӕ нӕ фӕнды кусын. Мӕ мӕхинымӕр Ержан куыд театр кусын, уым кусын. Ер ма зӕгъын, уырдӕм та куыд бацӕуон. Нӕ мӕ фаг кӕндзӕни рӕстӕг. Рауайда махмӕ кусын кӕмӕй? Ахуыргӕнӕгӕй ӕви геронтологи цы у? Геронтологи у реабилитация. Это как вот санаторий. Мӕ дзы зӕрӕдтӕ рбацӕуынц, улӕфынц дзы, мӕ ма дзы сӕхи дӕр бадзӕбӕх кӕнынц. Мӕ сын дӕн организатор. Концерттӕ сын алыхуызон мероприятитӕ сын кӕнын. Ну, мӕ зӕрдӕмӕ ёй тынг цӕуы, мӕ куы рбацӕуын, мӕ куы фенынц, Тамара, концерт та нӕм ис. Зӕгъын, нӕ абоны концерт нӕ, абон ӕндӕр цыдӕр. Ирон театр спектакльтӕ сын февдисын, зӕронд спектакльтӕ йӕ цас бирӕ не сты, фӕлӕ цас и уыдон. Хъазтизӕртӕ скӕнӕм, алыхуызон. Уарзы адӕмы, мӕ адӕм дӕр уарзынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ уымӕн у Ирыстоны адӕмон артисткӕ. Уӕлӕй, Аким, уымӕн зӕронд устытӕ мӕ лӕгтӕ мӕнӕн цас фарфӕтӕ кӕн, ну дӕхӕдӕг дӕр сӕ фехъуыстай. Федтон сӕ. Хаусы арфӕтӕ ныл куы рцӕуиккой, нӕ уӕд ӕцӕгӕн мӕнӕ амондджын. Мӕ чи зоны, мӕ ма ӕрцӕудзысты. Йемӕ Хуыцау зӕгъӕд, не ппӕтыл дӕр. Ма уӕд сывӕллӕтты кой дӕр куы скодтат, сывӕллӕттимӕ та? Сывӕллӕттимӕ кусы студийы ӕмӕ зарджытӕ сын фыссы, йӕ концерттӕ куы вӕййынц, уӕд йемӕ архайынц хистӕртимӕ. Ӕмӕ сын фенӕн нӕма ӕви нӕма сты цӕттӕ там? Куыннӕ ма сӕ уже бирӕ зарджытӕ. Геронтологимӕ дӕр сӕ бакӕнын, уым дӕр азарын, сӕрӕтты. Уымӕ, зӕгъын, ӕмбарын ӕй, концертты фӕархайут, фӕлӕ стыр концертты, зӕгъын, ахӕм исты, мӕнӕ горӕты ӕдӕппӕт адӕм кӕдон феной. Горӕты стыр концертты афтӕ никуы архайдтой мӕхи творческий вечертӕ, афтӕ никуы нӕ. Мӕхӕдӕг сӕ кӕд искуыдӕм ракӕнын ӕдӕр, фӕлӕ. Срӕздзысты. Мӕнӕн ӕхсызгон уыдис, цӕмӕй Томо уӕддӕр хион у, нӕ театр дӕр ӕй фенын, концерт дӕр иумӕ, фӕлӕ бирӕ рӕстӕгмӕ бахъуыдис Андрей, цӕмӕй Моникӕ сразы уыдаид, уый. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр ме фсӕрмӕй ӕрбацыдис. Бузныг дын. Бантысӕнт ын, цы фӕндтӕ уӕм ис, уый. Мах та ма ног зарджытӕ куыд ныффыссӕм демӕ? Хуыцау зӕгъӕд, Моникӕ, бахуый ма йын дзӕбӕх исты уӕлдарӕс, уӕдӕ йӕм бакӕс, мӕгуырӕг сӕм бады. Андрейы хуызӕн ныр та ахӕм рӕсугъд хӕдон. Бузныг, бузныг, Андрей, бахуыйдзӕн. Бузныг. Уӕдта ды сырхуасӕг дӕр мачи уӕлдарӕд. Ойти, уӕрайдӕ, уӕрайдӕ, Ӕрцыгъӕдӕмӕй хӕсгӕ кӕндзӕни. Ойти, уӕрайдӕ, уӕрайдӕ, Уӕдта уын чызг-уазӕг дӕр мачи уал уадзӕд. Ойти, уӕрайдӕ, уӕрайдӕ, Лӕппутӕ дӕмӕй хӕсгӕ кӕндзысты. Ойти, уӕрайдӕ, уӕрайдӕ. Ӕз дӕн цы уарзтон дӕ нарӕг астӕу, дӕ худгӕ былтӕ, дӕ сау цӕстытӕ. Чепена! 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 Кӕдӕцийӕн тӕппытӕ! Зӕгъдзынӕн иу диссаг, расыг лӕг у фидиссаг! Уӕдӕ куыдзау срӕйӕд. Алакуту-лакуту! Алкуту-лемуку! Суваж чи кӕны, йӕхи куыстӕй миласы, фидиссаг ӕхи кӕны, хӕрӕгау дӕр уасы.